Göngül açуу oyunu. Hurmattуу эки жаш. Men azır sizlerge суроо берем. Men bergen суроо kimge тиешелүү болсо, bir qadam aldıga attap koyabız. Түшүнүктүү болду окшойт, да? Мисалы, hurmattуу эки жаш, бүгүндөн баштап сиздердин үй бүлөдө башчы ким? Ай азамат, ой! Siz kalkın yanındasın. Uyak bulalım. Talanıkları biraz oylanıp durup atladı. Hurmattуу эки жаш, sizlerden үй бүлөдө бүгүндөн баштап тамакты ким жасайт? Ай азаматсыз. Азаматсыз. Ошол жасаган тамакты бултыйып отуруп алып ким жейт? Hurmattуу эки жаш, sizlerden үй бүлөдө кирди ким жуйт? Туура. Kokuz su toktop kalsa suunu kim taşıp beret? Siz ayavay özünüzge işenip duratkensiz. Suunu sizlere biraz taş koysanız bulup durup taşıyıp da koyun, turduğunuzga atlamayın. Balаны kim töreyt? Talant jöntürü yatılmayın. Ança dostlarga jolugуп kalıp taňatayın dep gelgende koldu belge alıp alıp çakçandap kayakta jürdüm dep tosup algan kim bolat? Bunun bari tamaşa, hurmattуу tuğanlar. Bunun жерде oturgan konuklar, dostlar baş bolup egerde kimde-kim эки жаштын ортосунда эмдиги жылы эркек уул балалуу болсун деген ниети барлар болсо, ортоңуздардан туруп таланттын аркасына тизилгиле. Кыздуу болсун дегендер Акмаралдын аркасына тизилгиле. Эгиз болсун дегендер менин аркама тизилгиле. Туралы, ниетти жакшы кыла алып, келгиле.